Busa conta douche pa biba. Like a boss. Culoto é loteria de Aruba. Piradonha de bom mesmo vida. Antona bom gusto. Loto cambiando vida. Ya aquí con Gold Rush. Loto en Lotería de Aruba introduciendo juega nuevo de raspa y gana. Pa' promedio, Gold Rush ten dos premios mayor de 6,000 florín. Y ese es notatura. Un récord na premio cash pa' parte con un total de 1,260,000 florín. Pide pa' con Gold Rush y 10 florín, raspa y gana. Ya aquí con Gold Rush. Loto en Lotería de Aruba cambiando vida. Pa' más información visita nuestra página web o Facebook. Televidendo, feliz noite e bom menino outro sorteio de Loto Loteria de Aruba, venosa 12 de fevereiro de 2017. Meu nome é Rubiela Toppenberg. Feliz noite, meu nome é Isaela Bedi, Anto Rubiela. Boa noite, é jackpot de Loto de dia, tem 150,000 frinhas, é tarrasico, é jackpot 5 baia boa noite e é lota roldão. Assim não é mesmo, mas espera que o televidente a compra, bo. Loto de dia, para não botar a ideia em sorteio de Loto de dia, que a gente vai regalar 150,000 florins. Muy buenos estudios, nuestro representante de Loto también controlador de copiar en esta clapa con misa que promesa que te va a venir, que te va a venir, pero suerte mi turno a casa. Promete un libro que te va a recibir, promete premio de 14 para venir, pero el número 6, sigue para el número 4, siguiente bolita para venir, te va a el número 0 y el último bolita te va a el número 2. 6402 per il primo premio di Catocci, l'anzi di api di 2 premio di Catocci. Numero 5 si dipa il numero 3, seconda bolita fa un uccide per il numero 0, ultimo bolita per il numero 9. 5309, sempre tira e di 2 premi di 14, l'anzi di api di 3 premi di 14 fa al mese. Numero 6, si fa il numero 2, viene volita per il numero 7, ultimo volita per il numero 7, 62. 7 e 7, 6 numeri di 3 premi di 14, poi abbiamo il stanca compra e a gara di 14, a veloci. Si riapa back fuori da un supremo sempre partito. Numero 9, si riapa il numero 6, seconda bolita, poi veloci, back fuori, da 0, ultima bolita, per il numero 7, 9. 607, 7 per la Big Four a noci, si riaprono il premio Zodiac con il 2 di febbraio. Numero 6, seguente bolita per il numero 7, si riapre il numero 6, ultimo bolita per il numero 267 627 da Zodiac poi non ci può completare il sorteo anche l'anno serve a Signum per poi non ci finalizzando con il premio Zodiac Signum per non ci capire Signum di Sagittario, Sagittario, ta e signo, che ti a venoci. L'anno scorso abbiamo altri numeri ganatori che ti presentano in pantalla, se vuoi prendere, per controllare e promettere esprimere l'indicatore back for e anche Zodiac. Non lo vedo come mai già qua di mini mega in plus di 470,000 frame, perché ne sa che con solamente 7 frame. Poi vi apro bella, che tiene già qua di più grande, pa' a venoci. Ma c'è anche questa maniera di menzionare, a venoci, l'altro di dia, tengo baia, lei chiede 650,000 frame, mi spero che abbia una compra di ticket, perché non abbia un sorteo di 650,000 frame con l'altro di dia, tempo di partire. Suerte na Unitur. Número 19, tu queria para a minha bolita para a lote de dia ou a noite. Seguir de biá para o número 13. Seguinte bolita, tu queria o número 18.
Seguir para o número 20 e nossa última boleta, você vai completar loto de dia para a noite, está virando o número 29. Vou repetir 5 números na ganador para o loto de dia, está virando o número 19, 13, 18, número 20 e número 29. Se tiver 5 números na ganador, para roll down a noite de 650 mil forint de loto de dia. Agora nós passamos de viar para a pantalla, passamos para controlar os 5 números na ganador. E televidente, amanhã dá uma chance para ganhar com Mini Mega. Mini Mega tem um total de 370 mil forint. E se a boa upgrade pode ter com 2 forint mais acerca, pode ter chance de ganhar 100 mil forint mais um total de 470 mil forint. A venda do organador na dia de noite, Loto Loteria de Aruba, que é o administrador e deportista de Aruba. Também nos invitamos para like no seu Facebook, follow no seu Twitter e para qualquer uma outra informação, visita nossa página web lotoaruba.com. Um feliz noite. Aquí con Gold Rush Loto e Lotería de Aruba introduciendo juega nuevo de raspa y gana. Pa' promedia Gold Rush ten dos premios mayor de 6.000 florín. Y ese es notatur. Un récord na premio cash pa' parte con un total de 1.260.000 florín. Pide pa' Gold Rush 10 florín, raspa y gana. Y aquí con Gold Rush Loto e Lotería de Aruba cambiando vida. Pa' más información visita nos página web o Facebook. Você conta duche pra biba? Like a boss. Culoto é loteria de Aruba. Viradonha de bom mesmo vida. Antona, bom gusto. Culoto, cambiando vidas.